the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Aakibiishopu ahaireyo okushaba oku obu abaire ayebembeire omutwe gwa ba Bishops 20 okuruga omu makanisa ga Uganda ahi babaire batayayiire obureeberezi bwa South Ankole omu disiturikiti ya Ntungamo okureeba bimwe aha by'entunguuka ebiri omu bureeberezi bwabo. Fish pond down there wonderful project and now this is really something actually I was telling my brothers that uh, this uh, brother Nathan should be uh, I, I, we need to track his DNA because he may need another name Kazimba which means a builder. Nathan Ahimbisibwe ori omureeberezi wa South Ankole Diocese abaakiire omu butongore aha kashozi Kyamate okureeba ebi bakyezizeyo kukora. In our 83 acres there is a season when we shall get 511 million one harvest and that is on minimum of 7 million per acre but time comes we shall get 1 billion real 1 billion from the coffee. Obundi twine oine eitaka rikye kwonka noobaasa kutaho ebyenyanja waaba ori haihi na soosi y'amaizi. Kandi obundi noobaasa kuba otari muri ebyo kwonka obundi noohinga omuceeri, obundi ku orikuba oine eitaka rirungi rihango nootaho ente. So nikirugiirira ekirikujwana n'ahu orikutuura. South Ankole Diocese ekatandika obuhingi n'oburiisa omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'ena ahi obwahati baine hiika ezirikwingana 365 z'omwani oteireho ebyenyanja, orutookye kandi nibareeba bibareeteire entaasya mpango omu bureeberezi bwabo hatariho okushabiiriza. Arikugamba n'aba Biishopu abahikire omu bureeberezi bwa South Ankole Diocese, Aakibiishopu w'ekanisa ya Uganda ashoboreire ekigyendererwa ky'orutayaaya oru. Social economic transformation which is the conversion of the head, heart, hands which leads to transformed pockets. Gashakwa Simon Ayamba.